Kucacile uthenekile ngoba inyama yakhe ayinavumba namathumbu lawo. Sahlukene nale ndoda namhlanje. Kunyanzelekile ke ikhule idyasi. Ngokungazi kwam nje besitya kangaka nje kanti lufake lonke inqathu mfomkhulu. Into engenayenza kulibala inkukhu ngenxeni yakhe. Ngelingeni ndamoyisa. Ijazi yakhe yedwa izalisa ingxowa kuyacaba uphume egazini loboya nyani elinzima uyise nanku. Emini bineenkalo ngeenkalo kodwa ndiqale kwelinye ndabuya ndeza kuye. Unevalo ngathi ihagu unyanzelekile umtye ngelahla. Inyama ephume kuye ingangetyungu senamazinyo amabini. Qha akusoze umpheke uzamtya ngelahla. Umhledle ngathi yingubo nalapho usikiwe. Ndingumntu ozixelelayo ke mina noba into ziyafana, into zokuqala ekuqaleni ijim phambili. I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life and I won't look back ever again. Minqondo yami kubuyela kulo mzimba sekunene. Uyeke lusekhona. Andino lifele ngathi ndile moto. Ewe yena kuzaba sithukudezi kodwa ngonoko. Oneni sizawusinda emadumeni man. Jonga mina nale lami. Phela nawo namaduma oprove loo nto ba akaniphetha kakuhle nami nabanye abantu. So andali into ke yena ukumthanda kodwa uyathandeka. Ba kaloku izinto xa usoloko uzibona qho uyuzithande kodwa ezi ziseleyo zonwabile azinqhutywa ziyatya nje. Kuyacaca kwa bekunyanzelekile uba yena akhululeke.